Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang je video clips-ko nikengachim, ian Turachina ia truck gari dal·gipa re·baengachimo. Turachina re·bamiting somoiosa ian accident ong·ahamo. Ia na·simang nikna gita man·enga. Ian truck gari dal·gipa ian bolo su·katemina accident ong·aniko na·simang nikna gita man·enga. Ia biapan a·gura gre ong·ane. Ian uni gimin gari gora salgenchim ong·oba sakantian simsakemina salpabo. Maina da·oni chasongode ian bang·a sal somoion gari accident ong·anirarako an·ching nikna gita man·amo. Ian obostan dongjajok mikkangchinidemo. Ian asanang badiangemina doa, up donggipa ia down-ko ong·onbamiting somoimitingose iano su·ketaha inemina uiataniko dakatenga. Ia ong·a obostan mijal salni bako ian 31 tarik Sonibar March jao ong·ahane. Na·simang video-ko da·o skip ka·gija bon·ana chu·gimik niangbo, jedakode na·simang talbate name ma·sina gita man·gen. Video-ko bon·e niosa uni gimin da·o joljol na·simang video-ni clips-ko niangbo aroba gital mande ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e donana gualpanabe. Da·o joljol na·simang video-ni clips-ko nirangbo. Asanangoni do·gatbae ia a·gura gre ingipao truck su·ketaia ia niatbo. Ongket man·jok. Ia. Obostan dongjajok. Ian asanangoni do·gatbae ia up-o a·gura gre ingipane biape.